Hi la ku mi komba a hi titsandzeki hina. Tshunetani matafula, hi lava ku teka swilo. Tshunetani matafula, hi lava ku teka swilo. Yo, yes, welcome to Kazankolo Entertainment in your homeboy Swash. I'm back again with another video. Ninge na Dr. Stole na Kokwan Chauke. Hey, yi suke ngopfu ya Kokwan Chauke na Dr. Stole la. Yes, but before hi nghena kwala, hi ta rhangula hi phiki leyi. Eh, i mani xiyisa lexi xi nga wela hansi lexi? I mani xiyisa lexi va xi tlakulaka? I nga ri na xifaniso. Hey, hayi, a hi humeni kwalano. Dr. Stole i fike tsala leswi landzelaka 2 hours ago. Chongola Promotions update to its fans and followers. Mashita. 1. Both artists from the stable are no longer going to be part of this event. Number 2, we are no longer the service providers of this event. Stage, crowd, leswi sivela crowd leswiya masimbisimbi lamani va pfalelaka ti-crowd hi yona ku yi nga ngheni hala ku performeliwa kona, and sound na sound. So va ri both artist na hi to vona yona Dr. Stole, another artist mani kwala. I'm not sure, mara yona Dr. Stole obviously yi ta va yi nga ri kona. Ivi then yi va yi sukise sweswo, ivi Dr. Stole yi ku mina a ni nge vi life, ni ta hlamulana na matshopetani. Ni sungule primary, ni ze ni pasa matric. If people don't respect how I run my business, they must go elsewhere and dictate hayi ka business ra mina. Swi tani ya hlamula lani, yi ro yi nge hlamuli swa matshopetani. A ni tivi ku rhangule mani eka Dr. Sithole or Kokwani Chauke, i mani a nga sungula na nyimpi leyi. Ivi yin'wana laniwani a fika ku mi pfalela Chauke handle, loko a ku ri wa ka Baloyi a mi nga ta endla leswiya. Hi huma ka yaloye. Ivi DJ la a ku se why mi khansela gigi hinkwayo hi Bali? N'wana ku na tshemba a mi lave ku xi rhoba xi ala. Ivi Eggy Mabedle va ku va lava stage xa ice cream bute. Eyi na yona leyi na yi rhandza ngopfu ku tlula yi thamuka yi nghena loko se va yi saha yi ta tlhe yi vulavula swin'wana. Yes man, loko mi langutisa laniwani, eyi I'm not sure ku ri i mani a nga sungula na nyimpi leyi. Swi nga endleka va nga kumananga hi timhaka ta mali, Kokwani Chauke na Dr. Sithole. I don't know about that. Yes, yeah, so yi ri yona yi ta va yi nga ri kona laha na stage na sound ya yona, hinkwaswo kwalaha swi ta swi nga ri kona. So here's the video ya Kokwani Chauke va karhi va destroy Dr. Sithole hi ndlela yin'wana xiyimo xa le henhla. Let's go. Nani la mata ku na nkulukumba loyi Dr. Sithole loyi wa luya a wu thiwa hi Ben Mayengani last nyana ni ku o n'wi sukela a hi munhu xi lexi. Mata ku swilo leswi a nga ku swi tsaleni i mani a nga te a xiteji xa yena vanhu a va xi lavi, ene xin'wana na music wa yena a wu kahle, hi nge fambi hi lava swilo swo ka swi nga ri kahle. So loko a ku event ya mina ya feyila i vula yini? Mina a ni xoti mali, a ni fani na yena. Mina a nga ni teki a ni fananisana na yena, a ni fositeli mina vutomi. A nga lavi ku ta ni fositela. Dr. Sithole wa ni tolovela ku feyila kokwa wa yena me event ya mina yi ya mahlweni, a nga ni toloveli. Loko a ku event a yi nge vi kona i vula yini? Stop, stop wena Dr. Sithole, la i nga kona ndoda, i nga ni provoke, no kombela i nga ni provoke ku va ni nga tekangi xiteji xa wena. I nga tsalatsali mathyaka ya wena lama nga ku ma tsalatsaleni, i kombisa hansa xiteji xa wena, vanhu a va xi tsakeli.